Ano you na eerstes masay aksi masan. Alas 6 may aksi mi. Tak Milano. Julik volk wijzer. Sayu efeni funatori bravo taki amang taki asape bouta bede of angama be abi contact. Mis Don Lucas an ometing mi luka video dat tip sa 100 lazy me probeer fu feni sang amang taki fout darape telek no. Isabi? Want if na wan sami share kan de bepaalde smash wan trawa. Amang taki anga man bede dege isabi de fora oorlog en zo maar baka dat in politiek de man kon verstande schrijven baka tedelijk de man kon vorm regeren schrijven en enanga man altijd de lek mati tama haar telefoon daar sorry tak luko ja ama nummer de opgeslagen in mijn telefoon en ama nefa man samen gebruik na wet man ombe vier en daar mij tak moro var tak luko ja 18 jongs geleden heeft hij foto van me gestuurd, maar zijn foto gimmick. Daar kel zij interview ama aksama direct tak oh dus yang amang ik kontak isa pa ma bede. Ama tak nee, ama zijn foto gimmick ma mino be open. Daar ma aksama tak da fama do senegi. Ama taki om dat ama sap mi nummer en dat is toch logisch. If mina nga you op contact. You heb mijn nummer, mi heb je nummer. En na verloop van tijd, you ken je nummer. You heb mijn nummer ete. Toch? Dat you non kan app me of bel me naar een nieuw nummer. Mi no sap suma abba nummer. Pas te mi op de kop. Dan mo sap tak oh na. Isabi, you ken je nummer. Ama die duidelijk aan dat omdat hij mijn nummer kent. Omdat ama sap een nummer. Dus ano tap een nummer. Of ano nanga a nummer sang bravo sla op leki wet made am ano tap a nummer dat die ama sen a foto gi amang. Mi denk na san dat moeilijk die foros maf begrijp zo. Ama taka ama sen foto ga mama na oro foto pede bede na drita biki. Want walos mai denki auto tak na wan foto fu no ama tak oro foto pede bede tap drita biki ama sen gamang. Toch? Tap een nummer, maar wel nanga wantra nummer. Ano nanga een nummer sa de opgeslagen in ama telefoon leki wetman omde. Dus te let no me probeer fushi sang amatak fout de drape. Terwijl pe den mangoshi alaik alas magoluku fawaka nanga desmadati. Fa like du doro dape en me twijfels refi F ano drape amande de. Ano drape begin do onderzoek ano desmadat begin verhoorlijk eerst. Want alleen na ja alas ma koluken tak daadwerkelijk akil de na ja so ushen. Yusang etan ja so falek du konja en bijna mineef bribiu ageslik na ja so amande. Dus na de sandati mi esilek drape na eerste principe de man ben bigi sukasani. Vier. Dus ano yuna eerste masai aksi masande si furus mai aksi me. Ma misilek amano taki wansan verkeerd drape. Want usa bravo. Bravo lop tak san zomaar. Maar in additie, boy, minosile kan mata kwansan verkeerd drape. Ama gi duidelijk aan taki omdat ama sap mi nummer. En ama no opasa na later mi denki di ama ko yera ma de dama go opoint ama ko first tak na amang besen asangama. Duidelijk ama de genoeg in a video dati. Dus mino sap sana. Asani sang taki amamu go verhoor bika ama taki enanga bauta be kontak. Isabi? Abraham srefi taki uno masko ifasang onder tafara nga sturu alama besapa pe bauta bede. Zij de go onder verhoor de madati.